بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas taufik hidayahnya. Pada hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita ini untuk melaksanakan kewajiban kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat, kemudian diberikan taufik hidayah kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita masih lagi tentang sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu perjuangan Rasulullah di dalam memajuakan agama Islam. Bukan hanya sekadar agama Islam itu untuk dipakai, diamalakan gasan saurang, kada. Jadi di Madinah, Nabi dan sahabat-sahabat sudah Islam, sudah mengamalkan agama Islam. Tetapi ada tugas lagi, kewajiban, kaya apa supaya agama Islam ini tersebar di muka bumi. Jadi itu tugas urang Islam. Dan ini tersampai kepada kita, tugas kita jua. Jangan merasa puas, aku sudah mengaji, aku sudah beribadat. Kada itu haja tuh tugas kita, kada. Agama Islam atau nang sumbernya itu Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi kita. Nang Quran itu adalah rahmat, Rasulullah itu adalah rahmat. Arti rahmat itu kasih sayang Allah kepada alam semesta. Petunjuk kepada alam semesta kaya apa supaya barataan selamat. Nah, ini perlu disabarakan. Dengan segala macam cara menyebarakannya. Jadi kalau kita melihat sejarah Rasulullah dan sahabat-sahabat kena ditarusakan, itu tugas tadi adalah menyebarakan agama Islam ini ke seluruh dunia dengan segala macam cara. Nang pertama, kalau kita perhatiakan adalah dengan cara sembunyi-sembunyi ngarannya. Pernah itu dialami oleh Rasulullah ketika kada mungkin dakwah itu terang-terangan. Itu di awal-awal Islam. Kemudian kaina ada perintah dengan terang-terangan. Dan walaupun di antara permasalahan nang dialami oleh Rasulullah dan sahabat-sahabat sesudah dakwah terang-terangan itu adalah dimusuhi, disakiti oleh orang-orang kafir Quraisy. Dan bahkan hijrah itu bagian daripada dakwah jua. Hijrah artinya menyebarakan saurang nang keluar, berpindah untuk menyebarakan agama. Ada ke Habasyah dua kali hijrah, kemudian nang terakhir ke Madinah. Kemudian pulang daripada macam dakwah jua, yaitu dengan pedang. Jadi nang dengan pedang ini bagian daripada dakwah. Nah, kenapa maka sampai ada dengan pedang? Karena ada nang menghalangi tersebarnya agama Islam itu, dan kada kawa menyebarakan Islam kecuali penghalangnya itu dihilangakan dengan pedang. Jadi tujuannya bukan sekadar hendak mematii orang kafir, kada. Tetapi tujuannya adalah menyebarakan agama tadi kepada orang-orang nang ada harapan menerima agama itu tapi terhalang oleh orang-orang kafir ini. Jadi sekadar membuangi penghalang benar aja. Nah, amun penghalangnya itu hilang, perang itu kada dituntut lagi. Jadi jangan sampai kita mengira bahwa Islam itu katuju berperang, kaya itu kada. Peperangan itu tapaksa karena ada nang menghalangi hidayah Allah ini sampai kepada manusia. Nah, dibuangilah penghalangnya itu. Makanya ada sesudah masa-masa peperangan itu nang terjadi di masa Nabi, di masa sahabat dan seterusnya, karena sampai khalifah, para khalifah Bani Umayyah, Bani Abbasiyah dan seterusnya. Itu kaina ada lagi satu masa nang disebut dakwah dengan damai. Dakwah dengan damai. Sesudah ada tadi proses nang disebut dakwah dengan pedang. Jadi ketika kadada lagi nang menghalangi, Islam sudah besar, Islam sudah kuat. Kadada lagi nang wani menghalangi dakwah, maka kada perlu lagi dengan pedang. Jadi salah satu contoh nang terbesar dakwah dengan damai itu adalah dilakukan oleh sembilan orang wali di tanah Jawa. Jadi itu satu tahapan lagi nang parlu kita katahui sesudah tahapan-tahapan perang besar. Dan itu berlangsung sampai hari ini. Adalah penghalang dakwah wayah ini? Kadada lagi kalo orang nang menghalangi, kawa haja kita menyebarakan baik di tengah-tengah orang Islam, bahkan sampai kepada orang nang kada Islam. Kadada lagi orang nang wani menghalangi dakwah kita. Jadi terkenal itu di dalam sejarah Islam jua nih lah, artinya di kalangan orang Islam saduniaan, bahwa negara nang paling banyak Islamnya, orang Islamnya itu adalah Indonesia. Itu saduniaan sampai wahini orang Islam terbesar di dunia itu di mana negaranya? Jawabannya Indonesia. Lebih daripada 200 juta. Labih dari 200 juta urang Islam sabuah nagara, kadada saduniaan nang kaya itu. Satu. Kamudian nang kadua pulang, tersebarnya Islam di Indonesia itu dengan damai tanpa ada tertumpah darah walau satitik. Nah, jadi ini penting jua dikatahui, supaya terutama kita-kita ini, walau kita mempelajari kisah peperangan di zaman Rasulullah, ya, tapi bukan berarti nang ngaran peperangan itu jadi tujuan di dalam agama kita. Tujuannya napa nang utama tadi? Dakwah, menyebarakan agama Allah Ta'ala ini. Tujuan dakwah tadi napa pulang? Gasan kasalamatan manusia. Mambawai urang salamat, baik banar kalah. Manyalamatakan urang supaya jangan masuk neraka, supaya masuk surga. Walau kadang-kadang nang dibawa ini kada paham, lalu inya sarik. Model kaya maaur-aur inya tah, mangganggu kasanangan nafsunya. Kan nafsu inya handak maksiat, handak macam-macam ni lah. Kulir baibadat, lalu dibawai. Tetapi itulah tugas kita tadi tah. Nah, lalu kita barataan ini tahu tadi tugas kita nih adalah mesti umpat kita makalahan di dalam memajuakan agama ini. Nah, dan pulang satu keyakinan nang penting untuk kita andak di hati kita, bahwa Allah pasti akan menolong kita. Jadi selama orang bujur-bujur berjuang menyebarakan, membantu menyebarakan agama Allah Ta'ala ini, Allah pasti akan menolong. Jadi artinya apa? Mesti berhasil aja tah. Mesti sukses di dalam perjuangannya. Jadi samampu-mampu kita lagi nih, kita berjuang tampulu kita hidup, umpatlah kita berpartisipasi. An baik lawan tanaga, lawan pikiran, lawan harta, kaya apa untuk mamajuakan agama. Agama Islam itu agama dakwah, agama manyeru manusia barataan. Agama nang isinya terutama adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, kalau kita kembali kepada sejarah Rasulullah, maka salah satu penghalang tersebarnya agama Islam itu adalah ngarannya kaum Quraisy. Jadi, nang menghalangi penyebaran agama Islam itu adalah malah kaumnya Rasulullah sendiri, yaitu kaum Quraisy. Dan inilah nang ditugasakan tadi Nabi kita untuk mahancurakan ini, untuk memerangi Quraisy. Nah, kita sudah sampai kisah kita kepada Perang Badar. Banyak banar tokoh-tokoh Quraisy itu nang terbunuh di peperangan Badar. Kalah total urang Quraisy. Nah, tetapi balum habis lagi. Dan nang ada napa? Dendam. Luar biasa kebencian orang Quraisy ini bertambah-tambah, kada nang sadar tah bahwa Rasulullah ini bujur, kita nang salah. Sebelum Perang Badar itulah Abu Jahal berdoa di depan Ka'bah. "Ya Allah," ujar Abu Jahal, "tolonglah siapa yang menurut Engkau benar. Nampakakan pada hari ini kemenangan kepada orang-orang nang benar." Kenapa maka sampai gitu? Karena merasa inya nang bujur. Kan, dan itu dikatahui oleh tokoh-tokoh orang-orang Makkah itu doanya, doa Abu Jahal, nah, dikabulakan Allah. Nah, jadi ada wayahnya lah doa Abu Jahal dikabulakan Allah. Nang bujur manang, nang salah kalah. Nah, walaupun tadoaakan diri saurang jua, karena diri saurang nang salah. Ujar Allah di dalam Al-Quran mangisahakan doa Abu Jahal tuh, "In tastaftihu faqad ja'akumul fath." Kalian, orang-orang kafir Quraisy tadi dipimpin oleh Abu Jahal badua, minta dibukaakan, dinampakakan siapa nang bujur supaya ditolong, siapa nang salah supaya dikalahakan Allah, dan sudah nampak siapa nang ditolong Allah. Kan itu jelas banar, itu kelihatan aja. Nah, ikam doakan tuh nampak sudah orang Islam nang sadikit, ya tuh kawa mangalahakan orang kafir nang banyak, itu jelas Allah manolong dan nang ditolong Allah nang bujur. Nah, ya tuh tatap haja tadi kadada sadar-sadar, kadada insaf-insaf, tarus haja mamusuhi. Memasuki tahun ketiga Hijriah, itu kan Perang Badar tahun kedua. Itu ada terjadi banyak peperangan-peperangan, sudah sebagian kita kisahkan, di antaranya di dalam negeri sendiri, itu ada perang Bani Mustalik ngarannya lawan orang Yahudi, dan kalah jua pulang orang Yahudi, diusir dari Madinah. Dan kosonglah perkampungan Bani Mustalik itu, kebanyakan pindah ke Khaybar, bagabung lawan Yahudi nang ada di Khaybar. Khaybar itu kurang lebih 200 kilometer dari kota Madinah. Di situ perkampungan nang subur jua. Urang-urang Yahudi itu asalnya tinggalnya di negeri Syam, di negeri Syria, di Palestina. Nah, itu daerah orang Yahudi. Lalu di dalam kitab-kitab mereka, bahwa Nabi akhir zaman itu akan dibangkitkan Allah di Mekah, kemudian kena akan pindah ke negeri nang disebut di dalam kitab mereka itu Tabah. Tabah itu iya Taibah, iya Yasrib, iya kena Madinah. Nang ciri-ciri Tabah itu adalah ditumbuhi oleh pohon-pohon korma. Nah, lalu sabahagian daripada urang Yahudi itu tulakan manuju ka arah Madinah tadi, manuju ka selatan. Nah, pertama mereka sampai di Khaybar. Di Khaybar itu sakalinya banyak banar pohon kurma, lalu badiamlah mereka di situ. Itu pertamanya, maka paling banyak Yahudi itu di Khaybar. Nah, kemudian lalu ada nang batarus lagi, lalu sampai ka Madinah. Di situ sakalinya banyak jua pohon kurma. Nah, lalu badiamlah pulang sabahagian di Madinah. Jadi Yahudi itu terbagi dua nang ganalnya kumpulannya. Walaupun kena nang di Madinah ini ada beberapa suku pulang. Salah satunya Bani Mustalik. Kemudian ada ngarannya lagi Bani Qainuqa, ada lagi Bani Nadir. Nah, itu nang besar-besar di Madinah. Nah, jadi nang pertama kita tahu sudah nang dikalahakan, diusir oleh Nabi itu Bani Mustalik. Lalu mereka itu diusir dari kota Madinah, lalu mereka itu pindah ke Khaybar, bagabung lawan orang nang di Khaybar. Sampai musim panas, lah tahun ketiga Hijriah. Musim panas, kalau bahasa Arabnya musim panas itu saif. Kalau musim dingin disebut dengan syita. Syita. Dan kebiasaan orang Quraisy itu adalah bepergian untuk berdagang di musim panas dan musim dingin. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Kebiasaan orang Quraisy adalah bepergian di musim dingin dan musim panas. Nah, waktu itu musim panas. Lalu bakumpulanlah orang-orang kafir Quraisy ini, ini kita sudah sampai musim panas. Dan inilah kebiasaan kita berdagang. Sampai waktunya, seharusnya kebiasaan lawas sudah berapa puluh tahun, bila musim panas, itu rombongan tulakan ke negeri Syam. Bila musim dingin, syita, itu tulakan ke negeri Yaman. Nah, ini masanya kita tulakan ke negeri Syam. Negeri Syam itu di utara daripada Mekah. Nah, untuk ke negeri Syam itu musti melalui Madinah. Jadi Madinah itu andaknya di utara Mekah. Nah, ke utaranya Madinah lagi, cuma jauh banar pang nang ngaran utaranya nih, 1000 pal labih negeri Syam. Nah, cuma permasalahannya tahun ini kita amun handak ke negeri Syam musti talalui Madinah, sementara Madinah kuat banar sudah, musti ditahannya kita di jalan. Amun kita baranai aja pulang, berarti kita ni mamakani modal banar aja, pahabisannya habis modal kita, kadada nang dimakan-makan lagi. Lalu rapat kaya apa. Dan rata-rata bingung, kada tahu jua kaya apa caranya. Sampai ada seseorang nang mengetahui bahwa sebenarnya ada jalan untuk ke negeri Syam tanpa harus melewati Madinah. Cuma urang Mekah sendiri kadada nang tahunya jalan itu, artinya kadada nang biasanya menjalani jalan itu. Nang mamandir ini pun sakadar mandangar habar haja jua. Artinya aku ada mandangar habar kaya itu, ada jalan, cuma jauh, tapi kada talalui Madinah. Nah, jalannya itu melewati jalan Irak. Jadi ka Irak itu ka selatan dahulu. Jadi apa, ka timur dahulu, kaya itu, ka arah timur dahulu atau timur laut dahulu, hanyar kena model babulik pulang, bapilok ka kiri pulang, arah ka barat laut, sampai jua ka negeri Syam. Nah, maka salamat daripada talalui Madinah. Lalu ujar urang nang rapat tadi, "Ikam tahulah jalannya?" "Kada tahu." "Kaya apa sama kada tahu kita." "Tapi aku tahu urang nang tahu jalannya." Nah, ini pulang. Jadi lalu kena kita hubungi, aku siap mahubungiakan. Jadi tahu nih si anu mamandir, artinya ini tahu ada jalan, kena aku mahubungi. Nah, ini nang saikung ini. Lalu dihubungi urang itu tadi, nang tahu jalannya tadi. Lalu inya hakun jadi panunjuk jalan. Nang dipilih oleh urang Quraisy untuk menjadi kapala rombongan tulak ka negeri Syam tadi, melewati Irak, ngarannya Safwan. Ibnu Umayyah. Safwan Ibnu Umayyah. Ini pamimpin. Inya sabahagian kena handak, sabahagian tulak, sabahagian kada tulak, kaya itu tu lah, macam-macam aur napa padagang di Makkah nah. Nang kada tulak itu biasanya bakirim lawan nang tulak. Nah, ada perhitungannya, artinya ada upahnya. Kemudian berapa rombongan nang tulak, berapa tantara nang diperluakan biasanya untuk mengawal. Nah, lalu nang waktu itu nang dipilih jadi kapala rombongan tadi Safwan bin Umayyah. Nah, lalu nang juru, napa ngarannya, pamandu jalan tadi, nah, nang tahu jalan tadi upahan, ngarannya Furat. Nah, Furat bin Hayyan. Furat bin Hayyan min Bani Bakar bin Wa'il. Lalu tulakan. Dan ini dirahasiakan banar. Nah, lalu kanapa maka berita ini sampai lawan Rasulullah? Nah, ini pulang kisahnya. Jadi ada seorang Madinah. Ah, kada, ada urang Makkah jua, tapi inya sudah masuk Islam. Lah, ada urang Makkah, tapi sudah masuk Islam. Ngarannya Sulaid bin Nu'man. Itu duduk di warung minuman keras, warung khamar. Waktu itu khamar masih balum diharamkan. Duduk lawan kawannya, urang Makkah jua, nang masih kafir. Ngarannya Nuaim bin Mas'ud. Minuman, minum keras. Nah, lalu nang Nuaim ini tadi imbahnya sudah mauk, lalu mulai bapandir, kada tajaga lagi pandir. Lalu takisah. Artinya, "Ikam tahulah habar, ni Safwan tulak." Ai, ujar nang kawan ini tadi, Sulaid bin Nu'man, kadanya wani pang tulakan ka Syam, musti talalui Madinah. Inya ada jalan, kada jalan Madinah. Nah, walhasil langkap dikisahakan. Nah, itulah bahayanya urang teler tuh. Tabuka rahasia. Nah, lalu Sulaid bin Nu'man ini tadi itulah nang Islam, adapun Naim bin Mas'ud atau Nuaim bin Mas'ud, ini nang kafir tadi, ini nang bakisah. Nah, lalu nang Islam ini, Sulaid bin Nu'man ini mandapati Rasulullah, lalu mangisahakan lawan Rasulullah. Nah, maka dipersiapkanlah oleh Rasulullah untuk memerangi ini tadi, menahan rombongan ini tadi. Nah, karena memang ini musuh pang sudah, nah, sudah Allah mewajibakan perang lawan urang Quraisy. Nah, bilanya sudah diwajibakan perang oleh Allah, itu nang pertama, dahululah darah mereka itu halal. Inya ngaran harbi, sudah kafirnya kafir harbi. Kemudian harta mereka pun halal. Jadi lain lawan perampok biasa. Perampok itu kan haram tuh membunuh orang, hartanya haram diambil, ada ini halal. Bahkan di dalam agama itu sebaik-baik harta itu adalah harta rampasan perang. Nah, karena mereka itu adalah harta Allah Ta'ala nang digunakan oleh urang kafir untuk memerangi agama Islam. Jadi itu diambil sabujurnya, kaya itu hukumnya. Jadi di situlah makanya Nabi setiap urang Quraisy nang ka Madinah itu mesti diusahakan supaya dicegat di tangah jalan, diambil hartanya, dibunuh urangnya. Nah, lalu Nabi kita mengumpulakan 100 penunggang kuda. Dipimpin oleh Zaid ibnu Harisah Al-Kalbi. Zaid bin Harithah Al-Kalbi ngarannya nih. Mirip lawan Zaid bin Harithah nang anak angkat Nabi, tapi lainnya lah, sesama ngaran. Nah, inilah nang mamimpin. Jadi tinggal memotong aja lagi mulai Madinah, memotong arah ke timur kaya itu tah, menuju pas tasampuk kaina lawan urang nang berangkat dari Makkah tadi. Nah, walhasil ringkasnya aja batamuanlah dengan pasukan itu, dan nang ini kada siap. Nang dari Makkah nih kada siap karena kada mangira. Jadi pengawalnya kada banyak. Maka malihat pasukan nang 100 ini, bukahanlah barataan lawan pangawal-pangawalnya bukah, lawan safwannya bukah jua, ditinggalakanlah barang dagangannya tadi. Dan inilah nang dirampas, diambil oleh urang Islam. Saling banyakan tadi, balum sampat bajualan lagi. Atau duit nang handak batukar kaina barang di situ balum sampat diulanjaakan lagi, jadi barataan duitnya, barangnya, untanya diangkut oleh urang Islam ka Madinah. Bulikan Safwan ai lagi lawan kakawanan nang tatinggal, balapurlah lawan Abu Sufyan dan lain-lain nang tokoh-tokoh nang masih ada di Makkah. Batambah-tambahlah kamarahan Abu Sufyan ini. Makin ham sarik nih lawan Rasulullah dan sahabat-sahabat. Dan ini paperangan terakhir sebenarnya sebelum perang Uhud. Lalu langsung aja diumumakan, habisakan barataan. Sagala harta dikumpulakan, tantara dikumpulakan. Kadada cara lagi kita ni amun handak salamat. Bila kita liatakan kaya ini aja, kita ni bangkrut, habis harta kita, badagang kada kawa lagi. Satu-satunya kita perang habis-habisan aja. Nah, inilah nang dikumpulakan jumlah tantara oleh Abu Sufyan untuk menyerang Madinah. Jumlahnya sebanyak 3.000 tantara takumpul. Dengan segala macam peralatan nang lengkap. Jadi kalau kita misalnya maingatakan kisah perang Badar, jumlah tantara 1.000. Nah, untuk perang Uhud ini 3.000. Berarti tiga kali lipat habis-habisan ngarannya. Walhasil tulakanlah ini. Tulakan menuju Madinah. Di Makkah itu salah satu nang menjadi mata-mata Rasulullah. Apa nang terjadi di Makkah nah, itu nang mahabarakan kepada Rasulullah itu adalah paman Nabi, Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ini memang ada dua riwayat, yaitu telah, tetapi kita lebih cenderung kepada riwayat nang kedua. Riwayat nang pertama, Sayyidina Abbas ini memang belum memeluk agama Islam, tetapi sayang banar lawan Nabi sehingga menjaga banar, memperhatiakan keselamatan Nabi. Tetapi riwayat nang kedua menyebutkan bahwa Sayyidina Abbas itu masuk Islam tetapi sambunyi-sambunyi sehingga urang kafir nang lain kada tahu. Tetapi nang jelas tadi barataan ulama sejarah itu mengakui bahwa Sayyidina Abbas inilah nang memberitahu kepada Nabi apa-apa nang digawi oleh orang-orang Quraisy di Makkah. Nah, jadi salah satunya tadi persiapan 3.000 ini sudah dengan segala macam perinciannya itu diberitahukan oleh Sayyidina Abbas, mautus seorang utusan. Nang dipilih pun utusan itu nang paling harat bakuda. Sehingga perjalanan dari Makkah ke Madinah itu dalam tempo 3 hari itu nang bakuda itu sampai. Kaya apakah? Sekitar 500 kilometer antara Makkah Madinah tah. Itu dalam tempo 3 hari aja nya sampai. Nah, ada urang paling lakas biasanya seminggu. Zaman bahari itu ada, wahini kan 6 jam aja pang pakai bis. Cuma kawa sudah kita membayangakan tuh bilang kada bamamandakan kira-kira tuh 3 hari 3 malam dah. Jadi sebelum kedatangan, belum sampai lagi rombongan kafir Quraisy ini, masih saparuh perjalanan belum, ini utusan sudah sampai, lalu Nabi sudah tahu beritanya. Nah, nang 3.000 ini dipimpin oleh Abu Sufyan. Jadi nang panuhanya lagi waktu itu di Mekah dan diakui oleh barataan sebagai pemimpin sesudah tokoh-tokoh nang lain matian, Abu Sufyan inilah. Dan sabahagian daripada bibinian pun umpatan. Tamasuk bini Abu Sufyan nang bangaran Hindun bin Utbah bin Rabi'ah, nang penuh dengan dendam. Karena di dalam perang Badar itu sudah kita sebutakan dahulu bahwa Utbah bin Rabi'ah itu meninggal di perang, terbunuh di perang Badar. Bahkan Syaibah dangsanaknya Ibnu Rabi'ah mati jua. Bahkan Al-Walid Ibnu Utbah Ibnu Rabi'ah, anak daripada Utbah, mati jua, artinya dangsanak oleh Hindun ini. Hindun ini kawin lawan Abu Sufyan bin Harb. Jadi bahasa kita napa tah? Abah mati, dangsanak mati, mamarina mati. No, sarik banar ini, dendam. Dan nang terkenal, nang paling diketahui, nang membunuh itu adalah Sayyidina Hamzah. Jadi penuh dengan dendam, terutama banar lawan Sayyidina Hamzah. Ada nang menyebutkan sekitar 15 orang bibinian itu nang umpat. Nah, lalu bibinian nang umpat ini inya memberi semangat. Memberi semangat lawan tantara ini tadi. Nah, memberi semangatnya itu bakasidah, basyair. Jadinya membacakan syair-syair nang membangkitkan semangat. Mun datang ke kelompok di sini besyairan, jadi makin semangat orang nang dibacaakan syair ini. Nah, nang memimpin Hindun binti Utbah. Di dalam peperangan itulah, pasukan ini mesti ada memegang bendera. Ya kalau lah, jadi ada atau jadi orang Islam ada beisian bendera. Tulisannya kalau orang Islam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang kafir Quraisy pun ada jua benderanya. Abu Sufyan itu memegang bendera lalu mendatangi bubuhan suku Bani Abdiddar ngarannya, Bani Abdiddar. Itu nang didatangi oleh Abu Sufyan dengan membawa bendera Quraisy. Ujar Abu Sufyan, dahulu waktu di Badar, bubuhan ikam nang memegang bendera. Dan ternyata kita kalah di Badar. Nah, sekarang apakah ikam handak menyerahakan kembali bendera ini karena ikam merasa kada mampu memegang bendera, atau masih wani memegang bendera? Panas jadinya nih bubuhan Bani Abduddar nih. Artinya, jangan dijurung ka lain. Kami aja nang memegang bendera, liatakan untuk kali ini bahwa kami tahan sampai matian sekalipun kami kada melapas ini bendera. Ada di Badar, dilapas bendera, bukahan barataan. Nah, amun cagar nang kaya dahulu pulang, ujar Abu Sufyan, kada kujurung kanu buhan ikam lagi, kujurung ka lain aja. Kada, jangan dijurung ka lain. Nah, supan ini mun dijurung ka lain, tak. Jadi kesimpulannya, nang memegang bendera itu adalah daripada Bani Abduddar. Nang paling tuha tokohnya Bani Abduddar itu ngarannya Talhah. Talhah Ibnu Abi Talhah. Nah, itu aja tuh lah terkenalnya Talhah Ibnu Abi Talhah. Ini nang memegang bendera. Nah, lalu tulakanlah tadi menuju Madinah. Sampai kaina mereka itu istirahatnya bamandak, bakimah itu di luar atau sudah di dekat parak banar lawan Madinah, yaitu di sekitar Gunung Uhud. Nah, di situlah mereka bakimah, memasang kemah. Lalu pulang ini kisah Rasulullah. Rasulullah sesudah mendengar berita bahwa orang kafir Quraisy 3.000 urang sedang berangkat menuju Madinah. Nabi kita mangumpulakan para sahabat Muhajirin dan Ansar. Nah, lalu dibicaraakan oleh Nabi. Itu nang pertama-tama Nabi kita itu bakisah. Ujar Nabi, aku tamimpi. Aku tamimpi tiga macam, tiga buting mimpiku nang aku lihat akhir-akhir ini nih. Pertama, aku malihat ada sapi disumbalih urang, atau malihat urang manyumbalih sapi. Kamudian nang kadua, aku malihat pedangku itu, napa yo? Ai, napa bahasa kita tuh nang patah sadikit dah. Rintih kah? Kamudian nang katiga, aku itu, ujar Nabi, mamasukakan tanganku ka dalam baju besi nang sangat kuat. Mamasukakan tangan dah. Lalu ujar sahabat, napa manurut pian, wahai Rasulullah, tafsir mimpinya tah? Manurut pandapat pian tah? Walaupun banyak sahabat-sahabat tu nang ahli tafsir mimpi jua, tapi mereka kada wani manafsirakan saurang tuh, mesti mahadang tafsir mimpi dari Nabi. Ujar Nabi, kalau menurut pendapatku, nang pertama kalau sapi disumbalih, itu adalah tafsirnya bahwa kena banyak daripada sahabat-sahabatku nang terbunuh. Adapun nang rintih tadi atau nang himpal tadi pedangku, itu ada satu kena daripada keluargaku ini pun nang terbunuh. Adapun aku mamasukakan tangan ka dalam baju besi nang sangat kuat, menurutku baju besi itu iya kota Madinah, kota kita inilah baju besi itu. Jadi lalu napa kasimpulannya, wahai Rasulullah? Manurut aku, ujar Nabi, lebih baik kita manunggu musuh kita itu di dalam kota Madinah ini aja. Jadi kena bilanya musuh masuk pada ka kota Madinah, kita hadangi di dalam kota ini. Kita di bawah, kena di tanah, jaka kita di halaman. Bibinian kena kita suruh naik ka sutuh, mereka itu mambantu kita mulai di atas atap ini tadi, mamanah musuh nang manyarang. Tatapi kabanyakan sahabat itu berpikiran lain. Atau kita ringkasakan aja, nang tuha-tuha kaitu tuh, itu lebih banyak tasarah pian aja, wahai Rasulullah, kami manggiring napa ujar pian. Tatapi kabanyakan nang anum-anum daripada sahabat, nah, itu pikirannya lain. Kalau manurut kami, wahai Rasulullah, lebih baik kita datangi, kita sampuk musuh di luar kota Madinah. Supaya nang partama kita jangan dipadahakan urang pangecut, jangan dipadahakan urang panakutan, basimpan di rumah sampai urang masuk ka kota Madinah. Kamudian nang kadua, supaya kota kita aman, kada taganggu, kada taaur-aur. Ini karena sudah ka dalam kota bisa dibakar urang, bisa dibunuhi urang bibinian kita, anak-anak kita. Nah, karena kabanyakan nang kaya itu tadi, berulang-ulang tadi dah, nang anum-anum ini. Akhirnya, ujar Rasulullah, kalau memang pina karas kaya itu jua bubuhan ikam, lebih banyak suara nang kaya itu, aku sepakat saja. Ayo kita bismillah, kita keluar Madinah. Lalu Nabi masuk, lalu Nabi memakai pakaian perang. Baju besi dipakai oleh Nabi, Nabi maambil pedang. Nang anum-anum tadi tah bulikan jua. Di tangah jalan mereka ini bapikir saurangan tadi, hasil rapat tadi tah tapikirakan pulang dah. Nabi bakisah kaya itu, nang tuha-tuha kaya itu, lalu kita nang anum kaya ini, lalu mereka bapandiran papadaan, kita tadi lah ja kaya mangarasi lawan Rasulullah. Kaya kita ni baharat-harat pada nang tuha-tuha. Iya, aku gin jelas saikung rasa marasa kaya itu jua, sakada nyaman jua. Kita yuk babulikan lawan Rasulullah pulang, yuk babulikan pulang nang anum-anum ini. Lalu mangatuk pintu Rasulullah, kaluar Rasulullah sudah bapakaian perang. Ada apa, ujar Rasulullah? Kaya ini, wahai Rasulullah, nah, tadi kami memang manghandaki kaluar, tatapi sudah kami pikirakan rasanya kada pantas kami mangarasi pian. Kami nang pina mamaksaakan kahandak lah. Kaya itu aja, wahai Rasulullah, kami ni sabujurnya tasarah pian aja nah. Kalau pian handak di kota Madinah, silahkan, kami siap. Kita batalakan aja kaluar Madinah. Ujar Nabi, seorang nabi, ujar sidin, kalau sudah memasang pakaian perang, itu kadada lagi nang malapasakannya kembali sebelum berperang. Han, sakalinya kaitu nabi-nabi bahari, mulai sabaharian artinya, nabi-nabi itu bilanya sudah memasang pakaian perang, itu kadada urusan babulik lagi, kada jadi, mesti tarus saja lagi. Itu nang di dalam Al-Quran, "Wa iza azamta fatawakkal 'alallah." Apabila sudah siap berperang, tawakal aja lagi, nah, ada tarus saja maju. Napakah kaina nang tarjadi? Tarusakan ja Nabi, jangan babulik lagi. Di antara nang kada handak kaluar tadi, tatapi alasannya bukan sebagaimana alasan Nabi dan nang tuha-tuha nang lain, cuma tamasuk urang tuha jua, yaitu kapala daripada munafik, ngarannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini nang liwar indahnya kaluar kota Madinah tadi. Padahal inya handak. Kanapa maka inya handak di dalam Madinah? Balain lawan cara Nabi, cara mamandangnya nah. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul ini supaya kena urang kafir nang 1000 itu mambunuhi urang Islam barataan lawan bibiniannya, lawan anak-anaknya supaya habis. Dan inya kawa bapihak lawan musuh. Artinya inya marasa ini musuhnya pang. Lalu dikumpulakanlah oleh Nabi barataan. Nah, tarkumpullah urang-urang Madinah tadi sabanyak sekitar 1000 urang. Kurang labihnya tah. Ada riwayat nang 950 kaitu, cuma ya kabanyakan manyabutakan kurang labih 1000. Nah, jadi kita bisa sudah mambayangakan urang kafir 3000, urang Islam 1000. Pada waktu itu, sabujurannya Allah melewati malaikat Jibril itu sudah menyampaiakan lawan Nabi bahwa Allah menyiapkan malaikat gasan membantu tantara Nabi sejumlah 3000 malaikat. Sudah dipadahakan. Tetapi syaratnya sabuting aja, mereka itu sabar, mereka itu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Dan pasti Allah akan menolong, di antara pertolongan Allah yaitu dengan mengirimakan bantuan malaikat sebanyak 3000. Kalau di waktu perang Badar, berapa malaikat nang dikirim Allah? 1000 malaikat. Di waktu perang Uhud dijanjiakan 3000. Jadi seakan-akan kaitu, di waktu perang Badar itu urang kafir 1000, urang Islam 313. Nah, ketika urang kafir 1000, tambahiakan Allah 1000 jua. Jadi jumlahnya urang Islam lawan malaikat 1313. Jadi tabanyak urang Islam. Ini urang kafir 3000, urang Islam 1000. Tambahiakan Allah pulang malaikat sejumlah tantara urang kafir 3000. Lalu aturannya tantara urang Islam 4000. Tetapi ini kada langsung turun dahulu, maniatakan dahulu. Artinya seandainya diparluakan turun inya kaitu. Nah, selama urang Islam tadi taat. Lalu tulakanlah Nabi kita dengan 1000 orang tantara ini. Di tangah parjalanan, di tangah parjalanan manuju Uhud, nah, itu Abdullah bin Ubay bin Salul itu sudah kada tahan lagi. Akhirnya inya bapadahakan, "Aku kada handak jua nang kaini. Kadada sajarah," ujar Abdullah bin Ubay, "nih, kita sudah lawas di Madinah. Kada pernah ada sajarah urang Madinah itu apabila kaluar Madinah menang perang. Biasanya urang Madinah itu apabila diserang urang luar, menyerang ka Madinah, urang luar nang menyerang itu akan hancur. Bila inya nang kaluar menyerang, biasanya urang Madinah nang kalah." Ujar Abdullah bin Ubay, padahal itu alasannya banar aja supaya jangan umpat perang. Maka babuliklah Abdullah bin Ubay bin Salul dengan para pangikutnya nang ternyata jumlahnya sekitar 300 orang. Banyak urang munafiknya dah, 300 nang mairingi babulik. Jadi berarti sabujurannya perang Uhud itu cuma 700 urang malawan 3000. Lalu jar Nabi, siapa nang hapal Uhud nah? Artinya nang rancak bulang bulik ka Uhud ini. Lalu ada seseorang, ulun wahai Rasulullah tahu daerah Uhud ini, ulun mengenal bujur. Ujar Nabi, tunjukakan jalan nang supaya kita bisa berada antara musuh dengan Gunung Uhud. Kita tuh kaina kawa kita baandak kadudukan kita itu antara musuh kita, di mana kimahnya orang kafir Quraisy, dan Gunung Uhud tuh kaina berada di belakang kita. Lalu ujarnya, mun kaya itu kita mesti jalan sini makalahan. Nah, kaya itu modelnya tadi padahkan. Amun jalan sini kena kita langsung berhadapan lawan musuh. Amun kita manguliling, kawa kita manyusup kena masuk di situ, lalu Uhud di belakang, musuh di hadapan. Itu gunanya supaya musuh itu kada kawa menyerang Nabi jalan belakang. Nah, itu pulang itu napa ngarannya strategi perangnya Rasulullah tuh sampai ka situ dipikirakan tah. Ini parak gunung, kayapa caranya mencari posisi nang paling menguntungkan? Itu adalah kita berada di muka gunung, di belakang gunung, di muka kita musuh. Jadi amunnya kita kawa membagi pasukan berada di muka disarang, di belakang disarang kawa, amun musuh kada kawa. Itu satu kemenangan ngarannya lawan kita. Nah, kemudian ketika Nabi melihat, sudah sampai di situ, Nabi melihat ada gunung nang halus di daerah Uhud juga. Nah, lalu Nabi menyiapakan 50 orang pemanah, 50 orang nang ahli panah, supaya naik ke atas gunung nang halus itu tadi. Wayah ini, kalau wayah ini, bahari kada bangaran lagi gunung halus, kaitu aja. Wayah ini dingarani urang Jabal Rumat. Nah, jadi amunnya ka Uhud tuh biasa tuh naikan orang di situ tah. Itu di situlah disebut Jabal Rumat. Rumat itu artinya jamak daripada para pemanah. Jadi itu gunung para pemanah. Karena ini nang tadudi ini mangarani, itu bahari kada ada ngarannya, itu gunung halus kaitu aja tadi. Nah, lalu nang 50 ini dipasani oleh Nabi. Dan pasannya jelas banar. Apapun nang terjadi, baik kami kalah atau kami menang, nang sisa 650 nih, jangan pernah turun, jangan pernah ditinggalakan gunung ini kecuali sudah mendapat perintah daripada aku. Kaitu aja ujar Nabi itu lah, bilanya kada perintah langsung daripada aku, jangan turun apapun nang terjadi. Baik kami kalah atau kami menang, berenai aja di situ, jaga. Kan karena ini pulang maksudnya adalah melindungi Rasulullah, melindungi tantara nang ini tadi. Jadi kalau ada orang hendak menyerang, ini mulai di atas gunung inilah memanah. Dan ini nang sangat mempersulit lawan orang kafir Quraisy. Cuma urang Quraisy ini ahli perang jua pulang, malah kada nang bubungulan tu kada. Urang Quraisy ini memilih salah seorang pemimpin, pemimpin utama tadi kan sudah Abu Sufyan. Bendera dipegang bubuhan Bani Abdiddar. Kemudian ada seseorang jua nang ahli perang, ngarannya Khalid bin Walid, anak daripada Al-Walid ibnul Mughirah. Ini luar biasa, orang ahli perang. Disiapakan pulang tantara nang terbaik sebanyak 200 orang. Nya banyak pang, mana 3000, jadi sakahandak aja. Nah, 300 orang inilah nang, apa, 200 tantara inilah nang disiapakan gasan mengepung. Jadi artinya nang ini berhadapan, kaina mencari celah kawa menyerang dari belakang. Menyerang musuh dari belakang untuk gasan menghancurakan. Jadi ini berpisah. Nang 200 orang ini berpisah daripada rombongan tadi. Itu karena ini berperang, karena ini mencari jalan datang di mana kawa menyerang musuh dari belakang. Disiapakan itu. Parak sudah perangnya. Ada banyak kisah-kisah nih lah di dalam anu nih, walaupun kayaknya mungkin tunggal di kita nih nya. Napa ngarannya nya kisah tuh model di sela-sela ini ada peristiwa ini, di sela-sela ini ada peristiwa ini gitu. Ya, sebelum kita mulai perangnya dahulu nih lah. Ada seseorang nang sangat dendam. lawan urang Islam, sarik banar. Padahal banyaknya barataan sarik nih, urang kafir nih. Cuma ada salah satu. Nang sakit hati banar dengan kakalahan Badar itu karena pamannya nang maharaguinya tarbunuh di dalam peperangan Badar. Nah, lalu inya ini ada baisian budak. Ngaran budaknya itu Wahsy. Lalu ujarnya, "Pamanku nang sangat aku sayangi itu terbunuh di Badar. Wahai Wahsy, kalu ikam handak mardeka, tugas ikam sabuting aja, bunuh pamannya Nabi nang bangaran Hamzah bin Abdul Muttalib. Bila ikam kawa mambunuh Hamzah, ikam mardeka. Karena puas sudah aku, berarti nang sama imbang sudah lawan Nabi Muhammad, pamanku sudah tarbunuh, pamannya Nabi tabunuh." Jadi ujar Wahsy, "Aku bergabung umpat perang itu bukan karena bermusuhan lawan bubuhan urang Islam." Inya kada tahu, kada tahu urusannya, nang ngaran budak tadi napa nang di rumah itulah digawinya. "Tetapi aku samata-mata karena handak merdeka." Wahsy nih, budak hirang dari Afrika. Jadi aku kada tahu kisah urang beperang, kada tahu, umpat Quraisy kada sabujurnya, umpat urang Islam kada. Aku handak mardeka dan tugasku sabuting aja, yaitu cara mardeka tadi, carii nang ngaran Hamzah, bunuh. Itu aja, bila sudah kawa mambunuh, mardekalah aku. Nah, inilah kaina nang kisah mambunuh Sayyidina Hamzah itu ngarannya Wahsy. Nah, napa asal usulnya kisahnya? Ya kaya itulah tadi. Itu sabuting kisah tah di sela-sela perang Badar. Ada lagi pulang kisah itu, kalau kisah di Madinah pulang, inilah kisah orang Islam ini tambahan-tambahan aja nah. Cuma bagus kita mengetahui. Nabi ada baisian pedang. Waktu handak beperang tadi, nah, jadi ini balum lagi nih kisah, balum tulak nah, di antara peristiwa-peristiwa di Madinah nah. Ketika sahabat-sahabat takumpul, Nabi maangkat pedang sidin. Ujar Nabi, "Siapa handak pedangku ini nah? Tetapi makalahan laksanaakan, tunaiakan hak dari pedang ini. Siapa handak maambil pedangku beserta dengan hak daripada pedang ini?" Lalu nang partama angkat tangan, "Ulun," ujar Sayyidina Hamzah. Badiam aja Nabi. Lalu diulangi Nabi, "Siapa nang handak maambil pedangku ini nah dan siap melaksanakan haknya?" Mundur duduk Sayyidina Hamzah, berarti Nabi kada manjulung lawan aku. Sayyidina Ali berdiri, "Ulun," jar Sayyidina Ali, "siap." Sunyi jua Nabi. Lalu diangkat Nabi pulang, "Siapa," jar Nabi, "nang handak maambil pedangku ini nah dan melaksanakan haknya?" Mendangar kaya itu, duduk pulang Sayyidina Ali, berarti kada dijurung lawan aku, jar Sayyidina Ali. Lalu ada pulang sahabat Miqdad ngarannya nih, Ibnul Aswad, itu salah seorang tokoh besar jua Miqdad nih. "Ulun siap." Badiam pulang Nabi. Diangkat Nabi pulang, "Siapa nang handak maambil pedang dan melaksanakan haknya?" Lalu baucap salah seorang daripada Ansar. Nang ini Muhajirin aja nang batitiga nah. Muhajirin nang paling harat, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Itu amun Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad nih lawan beberapa tokoh sahabat itu, kalau Sayyidina Umar sendiri itu mahitung saikung ini sama lawan 1000. Saikung manusia nih sama lawan 1000 tantara. Salah satunya tadi Sayyidina Hamzah atau Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Nah, lalu ada seorang Ansar. Ujar Ansar ini ngarannya, panggilannya Abu Dujanah. Abu Dujanah. Ujar Abu Dujanah, "Apa haknya, wahai Rasulullah?" Nah, jadi kada nang sini ulun siap tu kada, batakun, "Napa garang haknya pedang itu, wahai Rasulullah?" Nah, di sinilah nang Rasulullah senang balaluan mandangar pertanyaan ini. Karena pertanyaan Nabi tadi, siapa nang hakun maambil pedang ini dan melaksanakan haknya, hak pedang ini? Sementara kita kada tahu jua haknya napa, langsung ulun-ulun aja handak maambil, tahulah ikam haknya, kada tahu jua, makanya Nabi kada menjurung. Nah, jadi kaya itu tadi tah. Nang ini paham, napa maka batiga ni kada dijurung Nabi? Jawabannya batitiga sama, sini, ulun siap, jurung no ulun. Soalnya Nabi kada manjurung. Nah, lalu pikirakan kata-kata Nabi tadi tah. Ujar Nabi, siapa nang hakun maambil pedang ini dan melaksanakan hak pedang ini? Lalu inya batakun, napa garang, wahai Rasulullah, haknya pedang pian itu? Ujar Nabi, ditimpasakan bahasa kita tulah lawan urang kafir sampai pingkuk, ujar Nabi, atau patah, atau hancur pedang. Nah, itu haknya pedang tuh, artinya jangan disayangi kaitu, dihancurakan, tetapi di dalam membunuh urang kafir. Ujar Sayyidina Miqdad, amun kaitu ulun siap. Maka dijurunglah oleh Nabi, apa, bukan Miqdad tadi, Abu Dujanah. Dijurunglah oleh Nabi lawan Abu Dujanah. Uma Abu Dujanah datang maambil, apa, maambil pedang itu dari tangan Rasulullah, lalu bajalan kembali menuju pasukannya. Jalannya balinggang luar biasa, kahimungan. Karena merasa napa, saurang ini kada terkenal sama sekali, salah seorang biasa daripada Ansar, kaitu. Mangalahakan tiga orang nang luar biasa. Jagoan-jagoan luar biasa ini, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Artinya, nang batiga ni aja kada dijurungi Nabi, aku nang dijurungi Nabi. Uma jalannya itu kada kawa dianu lagi, kada normal lagi tah. Nah, di situ Nabi kita bersabda, Nabi kita tersenyum aja melihat jalannya Abu Dujanah tadi tuh. Jadi ada satu hadis di situ daripada Nabi nang dicatat oleh para perawi-perawi hadis, "Hadhihi misyatun yubghiduhallahu wa rasuluh illa fi hadzal maudhi'." Ujar Nabi, itu jalan, cara bajalannya Abu Dujanah itu nah, nang balinggang itu nah, nang kaya jalannya urang sombong. Itu adalah jalan yang sangat dimurkai Allah dan Rasulnya, kecuali pada tempat ini. Artinya nang wahini kada papa pang, amun di lain kada bulih bajalan kaitu, itu jalan urang sombong. Kaya apakah ulun kada bisa pang mancontohakan nang pina kaya balinggang kaya apakah tah. Nah, cuma tadi di dalam keadaan nang kaya itu, artinya di tangah peperangan kada papa kaya urang sombong tadi supaya maagaki urang kafir kena. Nah, jadi dan itu dibuktiakan kena di dalam peperangan oleh Sayyidina Abu Dujanah nah, ketika mambila Rasulullah, ketika Rasulullah sudah diserang, itu maju Abu Dujanah dengan pedangnya tadi, itu sakali berhadapan lawan urang kafir, urang kafirnya itu lapas padangnya dari tangannya itu, barikit di parisai Abu Dujanah, bukah, itu disasahi oleh Abu Dujanah, itu ditimpasnya itu kapalanya lawan awaknya balah dua. Dan masih sombong aja lagi Abu Dujanah nih pulang, imbahnya sudah balah tah. Inya bapandir lawan kawan badua. Melihat lah ikam kaya apa, ujar, masih baagak kaya itu aja lagi. Melihat lah ikam artinya pedang. Nah, itu kisah Abu Dujanah. Wahini buhan teroris-teroris itu maambil ngaran daripada tokoh-tokoh sahabat tadi nang biasa bangaran batambah Abu itu tadi tah. Jadi ada tuh wahini ngaran teroris buhan ISIS tuh, ada Abu Dujanah, ada Abu Sayyaf, ada Abu Jandal. Itu ngaran-ngaran tokoh-tokoh bahari aja tuh diambilnya. Itu ngarannya kalau di dalam agama Islam tuh kunyah. Kunyah itu panggilan dengan dimulai oleh abahnya, jaka bahasa kita. Kada mau ngarannya bujur, kaya kita menghormati urang, abahnya si anu, abahnya si anu, kaya itu tah. Ada riwayat jua daripada Rasulullah, karena di akhir zaman itu ada urang-urang kafir, apa, urang-urang Islam, tetapi nang kada bujur, ya aliran-aliran keras tadi tah, nang katuju memerangi urang Islam sendiri, kadang-kadang dibunuhnya, dibomnya, macam-macam, entah walau ini tah. Di antara ciri-cirinya, ujar Nabi, mereka itu katuju memakai kunyah. Memakai kunyah tadi artinya inya kada hakun ngarannya saurang, hingga memakai ngaran istilah Abu, Abu, macam-macam tadi. Minggu kaina aja kita mulai perangnya lah. Ada lagi sabuting kisah. Ada seseorang daripada sahabat Nabi jua. Urang Ansar nang batisnya itu pincang, pincang asli, dan luar biasa pincangnya dah. Tatapi mandangar Nabi kita handak tulak perang, maka manyiapakan jua tunggangan, manyiapakan jua pedang, handak jua umpat berperang. Lalu urang ini baisian anak laki-laki nang gagah-gagah tiga orang, dan nang anak-anak ini lagi bersiap. Nah, katika nang batiga ini malihat abah umpat bersiap jua, lalu barataan mandatangi, "Bah, pian kada usah umpat, Bah ai. Cukup kami aja sudah mawakili pian." Ujar nang abah, "Kada, aku handak umpat jua." "Jangan, Bah ai. Quran sudah turun, di antaranya mamadahkan bahwa dimaafkan, kada papa, diizinkan oleh Allah orang-orang nang cacat, orang-orang nang garing, kada umpat berperang, tamasuk berarti pian di dalam ayat itu." Walhasil, nang abah karas handak umpat, nang anak karas kada mambariakan. Karena sayang lawan abah. Nah. Walhasil, baampat ini tulakan mahadap Rasulullah. Artinya kaputusannya kaya itu aja, nah, kita datangi Nabi. Kaya apa kaputusan Nabi? Nang si anak ni baharap mudahan Nabi kaina malarang. Hanyar ni abah, mun kami aja nang manangati, inya kada maasi sidin. Ada nang walhasil nang abah pun siap. Jadi katika sampai ka hadapan Nabi, lalu bakisahlah barataan napa masalahnya. Jadi dipadahakanlah oleh Nabi sebagaimana nang dipadahkan oleh anak-anaknya tadi, dibacaakan Nabi ayatnya. An urang-urang nang garing, urang-urang nang cacat, itu kada diwajibakan berperang. Itu kada papa, baranai di rumah haja. An lalu nang ini tadi, nang abah ini tadi baucap lawan Rasulullah, itu sakadar diizinakan kada umpat, tetapi bukan berarti, wahai Rasulullah, amunnya umpat itu dilarang. Ulun, wahai Rasulullah, memang mangaku ulun ini cacat, ulun ini pincang, tetapi ulun handak jua manjajak surga dengan batis ulun nang pincang ini, sambil manangis di hadapan Rasulullah. An maka diizinkanlah tulak oleh Rasulullah. Sabagaimana urang-urang kafir Quraisy tadi, sabahagian bibinian daripada Quraisy umpat mairingi laki-lakinya. Kaya itulah jua sabahagian bibinian-bibinian Madinah itu umpat ka midan perang, walaupun kada umpat baperang, di bagian belakang manulungi napa nang kawa. Nang kaya itulah beberapa orang, walaupun kada barataan, cuma banyak jua bibinian-bibinian nang tulak. Nah, di antara nang tulak itu adalah bininya daripada nang pincang tadi. Jadi ini laki tulak, anak katiganya tulak, lalu saurang pun umpat jua. Apalagi ini mahatiakan jua kaya apa laki ini nah, maka tulak. Tapi Nabi sudah maizinakan pang. Nah, jadi lalu umpat jua nang bini ini, bahkan dangsanak daripada nang bini ini. Jadi ada dangsanak saurang bujur tuh, tulak jua di medan perang. Jadi ini banyak, lima berarti nih kaluarga saurang, dangsanak saikung, laki saikung, anak tiga. Nang kaina ringkasnya adalah itu kalimanya tuh maninggal di Uhud. Jadi dangsanak mati, laki mati di Uhud, anak katiganya satu per satu itu gugur di Uhud. Kan cuma sabar ini pelajarannya tuh, sabar. Diminta tulungi ja lawan urang-urang tantara nang masih, "Tulung andakiakan ini lakiku, ini dangsanakku, ini anakku," diandak di punggung unta saikung, saurang manuntun untanya bulik ka kota Madinah. Itu di antara peristiwa-peristiwa nang ada di Uhud, walaupun banyak lagi nah, banyak kisah-kisahnya. Cuma insya Allah kayaknya kita minggu nang akan datang, mudah-mudahan ya kita menyambung kisahnya. Dan karena peristiwa Uhud ini termasuk peristiwa nang sangat besar jua. Kan dua peristiwa besar, peperangan terbesar di dalam agama Islam itu dua. Pertama perang Badar, kemudian nang kedua itulah perang Uhud. Kemudian kena ada nang katiga lagi, perang Ahzab ngarannya atau perang Khandaq. Ini sebelum penutupan ada pengumuman, inilah mungkin maulang banar aja, ini ada titipan lagi nih dari panitia Safrah Ammah nang untuk Minhajul Abidin berataan diundang hari Rabu tanggal 3 Agustus mulai jam 8 pagi sampai jam 4 sore. لقضاء الحاجات إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.